Cats London is a relatively young school when one considers that we're celebrating 70 years of the Cats approach. The school has been at the heart of historic Bloomsbury for more than 10 years. From here, we have continuously innovated our unique approach, and I would rather like to think that we have revolutionised the international boarding school experience in London. Across Cat schools, we empower students to thrive in life. There is no better place to teach valuable life skills than in London, where we aim to give what I call the London experience to our students. This twist on the Cats approach makes the city an extension of our school, with students learning to maximise the opportunities available that only living and studying in one of the world's greatest cities can offer. I am a firm believer in mentoring as a way for young people to develop the life skills they need and achieve their full potential, and I often think of the city as being the ultimate mentor for the students. We have over 50 nationalities in any year. It's a diverse place. London's enterprising culture really celebrates this diverse mix of rich experiences and ideas, and we pride ourselves on moulding the next generation of world shapers by being an incubator for innovation and achievement. Cats London teaches students to be part of an exciting future, whilst drawing on decades of education experience. For me, that's what makes the Cats approach so special. สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่เบสกับเจนอีกทีนะครับในเจน Channel นะครับวันนี้เรามาไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็จะมีหัวข้อที่น่าสนใจมาแนะนำกับผู้ปกครองและก็น้องๆนะครับวันนี้เราจะมากันในหัวข้อเรื่องของ Foundation กับ A Level นะว่าเด็กคนไหนเหมาะกับโปรแกรม Foundation และโปรแกรม Foundation คืออะไรแล้ว A Level ต่างจาก A Level ยังไงนะครับและที่สำคัญในวันนี้เนี่ยเราจะมีโรงเรียนมาพรีเซนต์ก็คือในส่วนของโรงเรียน Cash Global นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับแล้วก็มีนักเรียนไทยไปเรียนจำนวนมากเลยครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก2ท่านเลยนะครับคนแรกนะครับเป็นมิสเตอร์ไมค์ฟอสเตอร์นะครับเป็น VP Sales and Marketing ของ East Asia นะครับของกลุ่ม Cash Global Schools นะครับอีกท่านหนึ่งพี่หวานนะครับก็คือคุณเกิดเพชรนะครับและก็เป็น Senior Regional Manager ของประเทศไทยแล้วก็ Southeast Asia ด้วยในส่วนของ Cash Global School เนี่ยก็จะมีสำนักงานตั้งอยู่ในประเทศไทยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้เลยว่ามีเจ้าหน้าที่คอยช่วยดูแลผู้ปกครองแล้วก็น้องๆครับพี่หวานคุณไมค์สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Okay, so we're gonna start with Kun Mike Foster, nowพี่หวานนะ Okay, Kun Mike, can you introduce yourself and then we can start chatting for the first topic then. Fantastic, and thank you for the introduction and thank you for bringing us to this forum this evening. As I've been introduced, my name is Mike Foster. I'm the Vice President of East Asia. I also live in Thailand, in Bangkok, and feel very proud to be part of the city and part of the culture. And thank you again, once again, for the invitation this evening. My role is to, as an educator, is to talk to students and families about their journey. I see this as a very important part, a decision which families have to make for their children, that is going to be very relevant in terms of the right program, the right combinations of subjects, and of course, leading on to top universities, progression to top universities. ก็ในระหว่างที่การพรีเซนต์หรือการพูดคุยกันผมก็จะพยายามสรุปให้เป็นไทยนะครับสำหรับผู้ปกครองที่อาจจะไม่ได้เข้าใจสคริปต์สักทีเดียวนะครับก็สำหรับคุณไม้นะครับอยู่ในประเทศไทยอย่างที่เกริ่นไปเนาะแล้วก็คุณไม้มีหน้าที่ในการที่จะส่งนักเรียนนะครับนักเรียนทั้งจากไทยทั้งจากในเอเชียต่างๆเหล่านี้เพื่อไปโรงเรียนที่เหมาะสมกับเขานะครับแล้วโดยที่วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกให้ได้นะครับแล้วก็ที่แมทช์กับความต้องการของน้องแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับOkay,
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันอย่างที่เกริ่นไปเนาะว่าหลักสูตรอะไรที่เหมาะสมกับนักเรียนไทยรวมถึงเด็กไทยหลายๆคนเนี่ยพอจบม .6 แล้วเนี่ยอยากที่จะไปเรียนต่อในประเทศโดยเฉพาะในประเทศอังกฤษสามารถไปได้ไหมมีหลักสูตรอะไรบ้างที่จะเข้ามาเรียนกันหลักสูตรนั้นก็คือ Foundation ครับเดี๋ยวเรามาฟังกันว่า Foundation คืออะไรครับคุณไมค์ What is the Foundation program? That's a very good question. The foundation program has now probably been around for 30 years, 30, 40 years within the UK education sector. It's a bridging program. It's a program that acts as a bridge for students finishing their high schools in their own country and really have a purpose and an aspiration to attend a top university in the UK. So it recognises the specific academic challenges that many students face and uses the assessment strategies that offer the best opportunities, and this is the important part here, to demonstrate the pupil's academic level and potential, and most importantly, to improve English language proficiency. สำหรับผมถามคุณไมค์นะครับว่า Foundation คืออะไรนะครับจริงๆ Foundation โปรแกรมเนี่ยมีประมาณ30ปีแล้วก็ CAS ก็จะเป็นสถาบันแรกๆที่นำเสนอในส่วนของ Foundation ด้วยนะครับสำหรับ Foundation โปรแกรมก็คือเป็นโปรแกรมที่สำหรับเขาเรียกว่า bridge นะเขาใช้คำว่า bridge ก็คือว่าเชื่อมต่อคุณสมบัตินะเพราะจริงๆที่อังกฤษเนี่ยเวลาจบ High School จะต้องจบ Year 13นะครับแต่ที่ไทยเราจบแค่ Grade 12เนาะมันจะหายไป1ปีเพราะฉะนั้นมันจะมีในส่วนของqualification ที่หายไปก็คือตัว foundation เนี่ยจะมา match ตรงนี้นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเรื่องสำคัญคือเรื่อง qualification แต่ในความเป็นจริงในเนื้อหาหลักสูตรการเรียนเนี่ยมันเป็นการเตรียมพร้อมเด็กนักเรียนครับเตรียมพร้อมในเรื่องของวิชาการนะเพื่อเตรียมก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยครับแล้วก็เราก็ไปเลือกตอนเรียนตอนเลือกหลักสูตรการเรียนก่อนที่จะเข้ามหาลัยและที่สำคัญก็คือพัฒนาภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆในช่วงที่เรียน foundation ด้วยครับโอเคคุณไมค์some parents may have heard about the A-level, which is normal qualification in the UK. What are the difference between A-level and foundation program then? Can the Thai students graduate from Matiyom 6 and then go to study A-level, or should they go to study foundation? So that's another good question, and I think really what this is when we get to the point where we offer our consultation and we're able to talk to your families and students. But a foundation course, usually a student and a family already know what their career path and what they're intending to do at university. The syllabus will then be tailored to fit the specified degree requirements. So on a foundation, it recognises that specific academic challenges, but in addition to developing the English language skills, a student will also choose 3 of their core subjects. So if they're looking for engineering, they'll be doing maths, physics, and possibly another science. Maybe they're looking at chemistry. And so really they already know where their core subjects are, what they're very good at. And then of course, what we're trying to establish here is outcome. We want to get you 75% in terms of assessments. We want you to exit us with at least a 6.5 IELTS. And that gives you options within the Russell Group University community. So A-levels, if you think about A-levels, they are the gold standard in the UK education system. They're a little bit more encompassing. They're a broader and more comprehensive syllabus. But normally a student would be looking at taking 3 subjects. Some students can take up to 4 or 5 A-levels. But they've not predetermined perhaps where they want to go as a university choice. And once they get into their A-level subjects, they find out how good they are academically. And then their options, in many cases, in terms of university options, change. And they find that they're quite high achieving. And they're able to maybe look at, Oxbridge, medicine, G5, as well as the Russell Group. So A-level subjects are more in depth and they're more extensive. And therefore, bottom line is they're more challenging. Thank you คุณไมค์ก็พี่หวานถ้ามีอะไรเสริมพี่หวานลองเสริมผมได้เลยนะเดี๋ยวผมสรุปที่คุณไมค์พูดก่อนนะครับก็สำหรับในส่วนผมถามเขานะครับคุณไมค์ว่าส่วนใหญ่ผู้ปกครองคนไทยเนาะถ้า
ส่งลูกเรียนอินเตอร์ที่ไทยอาจจะรู้จักระบบ A-level นะหลักสูตร A-level แล้ว A-level กับ Foundation มันจะต่างกันยังไงครับจริงๆแล้วเนี่ยในหลักสูตร A-level เนี่ยคุณไม้บอกว่ามันเป็น gold standard นะทุกคนรู้จักมันเป็น gold standard ว่ามันสำหรับการเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำแล้วก็จริงๆหลักสูตรการเรียนเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับเด็กที่รู้ว่าอยากจะเข้าต่อมหาวิทยาลัยด้านนั้นนะครับแล้วก็ข้อดีของการเรียน A-level ก็คือเขาเจาะลึกเลยนะครับซึ่งมันจริงๆแล้วเนี่ย A-level เนี่ยมันเป็น qualification ที่เตรียมพร้อมคล้ายๆถ้าเราพูดกันง่ายๆคือมันเป็น pre-university แล้วแต่ว่าอังกฤษเขามองว่ามันยังเป็น high school อยู่แต่จริงๆมันเรียนค่อนข้างลึกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียน A-level เนี่ย1ภาษาอังกฤษต้องดี2วิชาการต้องได้3 skills ในการเรียนก็ต้องได้ด้วยเพราะจริงๆแล้วการเรียนเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าครูมาเลคเชอร์เรานะแต่ครูจะ assign ให้เราไปอ่านหนังสือนี่คือ skills ที่เขาปรุงฟักมาในส่วนของ A-level นะครับอันนี้ผมเสริมให้คุณไมค์ด้วยนะในขณะที่A-level เนี่ยเด็กๆก็ถ้าสมมติทำคะแนนได้ดีก็สามารถที่จะเข้าพวก Oxford Cambridge หรือว่า Foundation พวกmedical program อะไรพวกนี้ได้นะครับรวมถึง U top พวก King's Imperial อะไรพวกนี้นะครับในขณะที่ Foundation เนี่ยออกแบบมาจริงๆสำหรับเพื่อนนักเรียนต่างชาตินะเอาจริงแล้วแล้วการเรียนเนี่ยหลักๆก็คือการเรียนการสอนเนี่ยเขาจะเข้าใจนักเรียนต่างชาติมากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือข้อแรกเนี่ยก็คือพัฒนาภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับเพราะคนที่มาเรียนในหลักสูตร Foundation เนี่ยหลายๆคนเป็นลักษณะว่าเป็นนักเรียนต่างชาติเพราะฉะนั้น Foundation มันคือถูกออกแบบมาให้นักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะแล้วการเรียนการสอนจะเน้นเรื่องของ lecture base เป็นหลักคือเน้นเรื่องของอาจจะวิชาการเพื่อปูพื้นฐานดีๆในการเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าการเรียน Foundation จะเข้าหมอหรือว่าเข้าอะไรไม่ได้นะจริงๆแล้วเข้า U Top ได้พวก Russell Group พวก U หลายๆที่เนี่ยที่ผมส่งน้องไปเรียนที่ CAS เนี่ยก็สามารถเข้า U Top ได้หลายคนเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ Medical Program จะอาจจะถูกลิมิตด้วย option นะครับพี่หวานมีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ไหมค่ะคุณเบสนี่สรุปได้ครบถ้วนมากค่ะแต่อยากจะเสริมนิดนึงนะคะว่าคือจริงๆแล้วอย่างที่คุณเบสบอกเลยคือ A-level เนี่ยจะเป็นระบบของนักเรียนอังกฤษนะคะดั้งเดิมของอังกฤษส่วนFoundation เนี่ยจะบอกว่า CATS เนี่ยปีนี้ฉลองครบรอบ36ปีนะคะเป็นโรงเรียนแรกๆในอังกฤษนะคะก็คือ CATS Canterbury เนี่ยคิดค้นหลักสูตรให้กับนักเรียนต่างชาติแล้วจะบอกว่า Foundation ของ CATS จะต่างจากที่โรงเรียนอื่นๆก็คืออย่างที่คุณไม้บอกนะคะเราให้เลือกเป็นวิชาก็คือ3วิชาบางที่เนี่ยหลายคนอาจจะเห็นว่าที่อื่นเนี่ยให้เลือกเป็นอย่างเช่นนะคะเป็น Business Art Engineering คือให้เลือกเป็นสายไปเลยแต่ว่าของ CATS เนี่ยเราจะให้เหมือนกับให้เลือกวิชาตามที่มองไปว่าตอนปริญญาตรีอยากเข้าคณะอะไรซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นตรงที่ว่าจะมีความยืดหยุ่นในการเลือกคณะได้มากกว่านะคะแล้วก็หลักๆเลยจริงๆแล้ว A-level เนี่ยที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือ A-level ปกติจะเรียนประมาณ2ปี Foundation เรียน1ปีแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวคุณเบสน่าจะถามเรื่องเกี่ยวกับentry requirement ใช่ไหมคะค่ะเราค่อยถามกันโอเคค่ะของคุณพอพี่ว่าค่ะคุณไมค์actually I have already touched a little bit about this but it would be great if you may let us know who should consider to study foundation program, especially for Thai and for Thai students. I agree, absolutely. This is a very good question for our international families and students. And I've been in the education sector now since 2003. So there is a purpose for the University Foundation program. It was first originated by universities that saw that they needed a bridging program. I have one very good tip. That I think will be very relevant to our listeners today. And that is if you're eager to complete your studies, then a foundation program is an absolutely fantastic option for you. It takes 1 year to complete, opposed to A-levels that will take 2 years. Okay. However, if you're willing to invest more time in mastering your studies and study materials, then maybe consider A-levels. But really, it's about timing. And I know for the last 10 years, talking to many Thai families, that the foundation program is an exceptional fit because many of them have very good English, the pupils that come to us. They're disciplined, they're committed,
because they know that they only have 36 weeks to complete the program. But they also understand that they know that there's only 3 core subjects and English. And so it becomes relatively condensed and much more attractive as a program, a study program to get to Russell Group universities. So that's my hot tip. May I ask a little bit more? Someone said that in order to study foundation, normally A levels, for example, for A levels, the lecture base will be like kind of like 40-50%. And then you have to study on your own free time. While for the foundation programs will be more lecture-based, which might match with the style of learning of Asian students or even Thai students. Is it true? Yes, okay, so that's the point around timetabling. There's much more focus on your timetable for a foundation student, and that comes back to the question, why? Because there's only 36 weeks. It doesn't, so there's 52 weeks in a year, but the actual program delivery mechanism is only 36 weeks. We have a fast track foundation program, which is very, very economical and very attractive to a lot of our students, which is only 24 weeks, so 2 terms. But let me go back to what we're looking for within those students, either for a 1 year, which is 3 terms, or a fast track, which is 2 terms, is that understanding the dedication and commitment to your studies and the number of hours you spend in the classroom every week is actually very difficult. There's a lot of free time at A levels because A levels are delivered over 2 years. So there's a lot of self-study as well for A levels, where foundation is much more participative in class. คุณไม้ผมขอสรุปนะครับผมถามคุณไม้ว่าแล้วข้อแตกต่างระหว่างในส่วนว่าใครที่ควรจะไปเรียน foundation หรือเรียน A level นะครับจริงๆ A level เนี่ยมันก็จะเด็กที่อาจจะสังเกตค่อนข้างดีมากๆแล้วก็มี discipline มีระเบียบวินัยในตัวเองแล้วก็รู้จักวิธีการจัดการตัวเองในระดับหนึ่งนะครับในขณะที่ซึ่งอาจจะเหมาะกับเด็กที่ไปเรียนตั้งแต่จบม.4 หรือม.5 นะแต่ในขณะที่เด็กหลายๆคนของไทยเนี่ยจะคิดตอนไปต่อปริญญาตรีที่อังกฤษเมื่อตอนจบม.5 หรือม.6 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยระยะเวลาเนี่ย foundation อาจจะเหมาะสมกับเด็กกลุ่มนี้คือเรียนแค่1 ปีเท่านั้นเองหรือ3 เทอมเนาะรวมถึงมันจะมีแบบ fast track ด้วยกรณีที่เด็กเรียนค่อนข้างดีแล้วเนี่ยเขาจะเรียนแค่2 เทอมนะครับแต่ที่สำคัญก็ผมก็ถามคุณไมค์เพิ่มเติมว่าจริงหรือเปล่าว่า foundation เนี่ยมันแมทช์กับเด็กอินเตอร์มากกว่าเพราะว่าวิธีการเรียนการสอนมันถูกแบบมาให้สำหรับเด็กไทยหรือเด็กอินเตอร์เนี่ยคุณไมค์บอกว่าใช่แต่สิ่งสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่าระยะเวลาเนี่ยมันค่อนข้างสั้นพอระยะเวลาค่อนข้างสั้นเนี่ยเทียบกับ A level เนี่ยซึ่งมีระยะเวลา2 ปีก็จะมี free time มีอะไรบ้างซึ่งเด็กก็ต้องไปอ่านหนังสือเอาเองอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่foundation เนี่ยระยะเวลามันแค่36 สัปดาห์สำหรับ3 เทอมเนี่ยทำให้การเรียนเนี่ยมันค่อนข้างintensive นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น lecture นะครับซึ่งจริงๆมันเหมาะนะสำหรับนักเรียนไทยนะครับพี่หวานมีอะไรเสริมตรงนี้ไหมเดี๋ยวโอเคแล้วค่ะอยากจะเสริมเพิ่มเติมด้วยนอกจากที่คุณไมค์พูดนะคะก็คือจริงๆอยากให้มองเรื่องเป้าหมายด้วยค่ะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างเช่นนะคะนักเรียนไทยหลายคนมีนะคะที่อยากจะไปเรียนเพื่อที่จะกลับมาต่อมหาวิทยาลัยที่เมืองไทยหรือจะไปประเทศอื่นตรงนี้ A level น่าจะเหมาะมากกว่าเพราะว่าถ้านักเรียนจบ A level ก็คือ AS level 1 ปีสามารถกลับมาต่อที่เมืองไทยได้นะคะในขณะที่ foundationยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในการต่อมหาวิทยาลัยที่เมืองไทยแล้วก็หรือว่าถ้าคนที่เรียน foundation เพราะฉะนั้นก็คือเป้าหมายก็คือเรียนที่มหาวิทยาลัยที่อังกฤษแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้ามหาวิทยาลัยอย่าง Oxford Cambridge เนี่ย foundation ไม่สามารถเข้าได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นที่เบสส่งเด็กไปนี่ก็เข้าได้อยู่ท็อปหลายคนเลยนะพี่หวังใช่ไหมแต่ถึงอาจจะไม่ได้ถึงระดับ Oxford Cambridge แต่ว่าก็เป็น Russell Group ใช่ค่ะโอเคครับผมขอสรุปสั้นๆนะครับสำหรับโปรแกรม Foundation จริงๆแล้วต้องบอกนี้ว่า CAS เนี่ยมีเกือบทุกโปรแกรมนะไม่ว่าจะเป็นFoundation หรือ A Level ทั้ง CAS มีหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูกันว่าเราชอบตรงไหนที่เหมาะกับเราแล้ว qualification แบบไหนที่เหมาะกับเรารวมถึงงบประมาณด้วยบางทีผู้ปกครองบอกโอเคเป็นปีนึงพอละงบประมาณเท่านี้ qualification ผ่านไปเรียน Foundation ก็ได้ครับเรื่อง Foundation เนี่ยจะเหมาะกับการสำหรับเด็กที่จบม.6 บ้านเรานะครับหรือม.5 ก็ได้นะพี่หวานตอนนี้เนาะม.6 หรือม.5 เนี่ยแล้วต้องการไปที่มหาวิทยาลัยที่อังกฤษซึ่งมหาวิทยาลัยปอตรีที่อังกฤษส่วนใหญ่เรียนแค่3 ปีนะครับเพราะฉะนั้นการเรียน Foundation เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มจำนวน
ทำให้เราจบช้าลงนะแต่ว่ามันเพื่อมัน bridging ตรงนี้นะครับก็คือ1ปีก่อน foundation ประถมพยาบาลก่อนแล้วก็3ปีเนี่ยเข้าเรียนมหาลัยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเพื่อเป็นการพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ปรับการเรียนเพิ่มเทคนิค skills ในการเรียนในช่วงของก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยรวมถึงปรับพื้นฐานวิชาการด้วยนะครับโอเคครับคุณไมค์ thank you so much for the first section so the second section I would like to invite you to show your presentation to talk about Cass College please Great, thank you. I think Kunwan, I think I understood the interpretation around the drawback of foundation, which is there's only one, there's more plus points. Of course, financial, because it's only 1 year, but the only downside to a foundation is perhaps not being able to apply to Oxford, Cambridge, Imperial. I think Kunwan mentioned that. I believe so, right? Okay, so that would be the only drawback.Right, ครับคุณไมค์ You can start your presentation. I will share my screen, hopefully. Okay. It's on. Thank you very much. So I don't. Obviously, we all listen and see many PowerPoint presentations. Hopefully, the information I'm able to share with everybody this evening is relevant. Perhaps not everything is relevant, so please bear with me. I'll be able to get to the programs, a little bit about our colleges, but most importantly is I hope you're able to get the information you require to make what it will be a very important decision for you and your family in the coming months and years. So CATS colleges, all 3 colleges are in the UK. Someone asked me recently, how would I define CATS colleges?Our schools are schools that anticipate our students to be great achievers in our academic studies. We want them to be fulfilled. We want them to be engaged. We want them to be inspired by our teachers. We want to fill their timetables with learning, a conducive community with international students.And of course, the most important thing that you get to meet your own learning outcomes and objectives and move on to great university outcomes as well. What are we renowned for? There are 3 key areas that maybe just give you a sense of the colleges themselves. So I talk about a global community. Within the 3 schools in the UK, we have 85 different nationalities. Part of our, I guess, our framework of success is we have very small size classes.So you're probably in a class of between 11 and 12, 13 students. It wouldn't be any larger than that. Expert teachers, and that's really important because if you think about your current teachers and you think about the subjects that you really get excited about and you want to get to class, you want to be in class first, that's what it's all about, is the expert teachers out there.And what's very important, even with top high achieving students that are applying to top universities, is embedding those extra 5 hours of English every week that improves your English proficiency within the 4 components. I'll go on to the next slide, and then maybe there's some, maybe we can do some interpretation of what I've been saying. So talked a little bit about best for university preparation.It really is a bridging. Your journey with us is to make sure that you can get to a top university. There will be students that want to dedicate and think about Oxbridge. They want to think about medicine. They want to think about law, architecture. And we have programs that are aligned to those aspirations. We are very keen on providing university advice around UCAS applications and of course career guidance. So support mechanisms in place within the 3 schools are very important. We want you to feel welcomed. We don't want you to be stressed. We want you to have that time to focus on your studies and your classroom and actually enjoying yourself as well. ขอบคุณครับคุณไมค์ก็ผมขอสรุปสั้นๆที่คุณไมค์พูดมานะครับสำหรับ Cass College เนี่ยจะประกอบไปด้วย3โรงเรียนนะครับมีซึ่งสามารถเลือกได้นะครับแคมปัสหลักจะอยู่ที่ Canterbury นะครับแล้วก็มีที่ Cambridge แล้วก็ที่ลอนดอนด้วยก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ทั้ง3เมืองเลยนะครับ
แล้วก็หลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยเขาจะมีการเปิดสอนในส่วนของ GCSE A-Level และ Foundation ครับที่เราพูดกันไปนะครับโดยที่มีนักเรียนจาก85ประเทศทั่วโลกเลยนะครับสำหรับ CATS เนี่ยมันจะโรงเรียนจะเป็นลักษณะของโรงเรียน International School นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนข้อดีตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่เราพูดกันมาเบื้องต้นแล้วนะก็จะเป็นในส่วนของ class size ที่จำนวนไม่มากนะครับประมาณ 11-15 คนนะครับเทียบกับโรงเรียน traditional boarding school ที่อาจจะมีนักเรียนต่อคลาสประมาณ 15-20 คนโดยเปรียบเทียบนะครับรวมถึงคุณครูที่คัดมาเนี่ยจะเป็นคุณครูที่เชี่ยวชาญในการสอนนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็มีภาษาอังกฤษเสริมให้5ชั่วโมงต่อสัปดาห์ด้วยนะครับนอกจากนั้นจะมีในส่วนของcollege counselor guide นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคลับไม่ว่าจะเป็น Oxbridge program เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนที่จะเข้าOxford หรือ Cambridge รวมถึง medical program ด้วยบางส่วนคุณไม้ไม่ได้พูดถึงนะแต่ผมรู้นะผมจะเลยเสริมไปให้เลยทีเดียวนะครับโอเคครับคุณไม้ please move on Thank you. So I think what's important is when we talk to our families and our students is looking at progression. And sometimes there are students that need to know that there's a guaranteed progression agreements in place. We have over 20 UK universities where we have these articulation agreements in place where our students receive conditional offers almost from the first term to universities like Exeter, Bristol, Surrey, Kent, Royal Holloway, and there are several dozens more as well where we're continuing to work with top universities in providing these progression routes to our students. Some of the other partner universities, I think names that you'll be familiar with in terms of art, in terms of business, in terms of economics. So there's something for everybody. Whoever joins us, hopefully we are able to point you in the right direction, give you that guidance at the right university and the right degree subject, which is going to be important for you. And also in terms of, we get a lot of questions around what are the boarding facilities like? And that's one area that I think we are understood to be outstanding in terms of all our boarding facilities. There's some images there. All of our boarding facilities are ensuite rooms, which is very unusual for boarding schools in the UK. There's premium accommodation for those that want that, those kind of luxuries, home from home. All of our boarding facilities and colleges, of course, on-site medical centres, with nurses and doctors, and of course with the pandemic over the past 2 years, we have had some very stringent methods and policies in place around social distancing, around PPE materials and equipment, and also we've been testing our students twice a week for the past 2 years as well. So we've been very, very compliant from the Department of Education in the UK in terms of safeguarding and having the right policies and guidances in place for our students, our teachers and our support staff. And one area that we are absolutely known for is the number of activities that we're able to offer in each of our schools. And I'll come on to that later in the presentation. A little bit about choosing your activities, as I mentioned. So those that are leaning towards sports, those that are leaning towards the art, the academic side, and of course the leadership side. So those that maybe are aspiring to go to top universities, that are aspiring to go to maybe Imperial and UCL and looking at coding, looking at robotics for engineering, and of course those that are looking on the art side, which is really, really important as well. So the photography clubs, the painting, the performing arts, the media, all very, very important to that type of student as well. I'll hand that back to you. คุณไม้ได้พูดถึงสองส่วนนะครับในส่วนของตรงนี้นะอันดับแรกก็คือพูดถึงเรื่องของมหาวิทยาลัยนะครับข้อดีของการไปเรียนที่CATS เนี่ย CATS มีมหาวิทยาลัยที่อังกฤษที่เป็นพาร์ทเนอร์ด้วยนอกจากเป็นพาร์ทเนอร์แล้วเนี่ยยังมีบางมหาวิทยาลัยที่ให้ offer เป็น conditional offer เขาเรียกว่า guarantee university progression ด้วยนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยก็ถือว่าเป็นระดับท็อปเช่น Exeter Bristol หรือ Surrey นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับคือเมื่อเรียน let's say ว่าเรียน foundation ถ้าน้องเป็นนักเรียนของ CATS นะครับแล้วก็สามารถทำคะแนนได้ถึง level ที่ควรจะเป็นนะครับน้องๆจะได้รับ guarantee admission เลยว่าจะสามารถที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเหล่านี้ได้ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยท็อปทั้งนั้นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็น benefits ของการที่เรียนที่ Cass College นะครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เป็นพาร์ทเนอร์ทั่วๆไปนะครับก็มีเข้าใจว่ามี20มหาวิทยาลัยนะครับที่เป็นมหาวิทยาลัยพาร์ทเนอร์หลังจากนั้นคุณไม้ได้พูดถึงเกี่ยวกับ bonding ซึ่งจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่สำคัญว่าทำไมนักเรียนหลายๆคนที่เป็นนักเรียนไทยถึงเลือกที่จะไปเรียนที่international school เหมือน Cass College มากกว่าที่ไป traditional boarding school เพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยกังวลเรื่องที่พักนะซึ่งที่พักของ Cass เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นที่พักที่เขาใช้คำว่า premium accommodation นะครับก็คือค่อนข้างที่จะค่อนข้างใหม่และทันสมัยครับและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือจะเป็น on suite ก็คือเป็นห้องพักที่เป็นห้องน้ำในตัวด้วยครับก็และที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นก็คือจะมีส่วนของ medical on site ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะในปัจจุบันว่าก็จะมี medical center อยู่ในโรงเรียนในที่พักด้วยครับนอกเหนือจากที่พักแล้วก็จะมีในส่วนของ activity ต่างๆนะครับซึ่ง activity ต่างๆเหล่านี้จะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญสำหรับโปรไฟล์ของน้องๆในการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยด้วยไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีฬาด้านอาร์ตนะครับทางด้านวิชาการเช่นพวก robotic club debating club อะไรพวกนี้รวมถึงพวก leadership เช่นModel United Nations หรือว่า Duke of Edinburgh อะไรเงี้ยซึ่งการที่น้องๆเนี่ยทำโปรไฟล์ในสาขาต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่ไปเสริมเพิ่มเติมนอกเหนือจากในส่วนของเกรดที่จะต้องดูนะครับในการเข้ามหาวิทยาลัยได้นะครับโอเคคุณไมค์ครับ Next, Thank you. please. Thank you very much. Let me briefly, for the sake of time, run you through our 3 campuses and their locations: Cambridge, Canterbury, and London. I'm sure most of our audience today have heard of these 3 cities. I'll tell you a little bit more about them. So what's important, Cambridge is, I think, either ranked number 1 or number 2 in the UK and in the top 5 universities in the world, which is absolutely something we have a partnership, a university we have a partnership with in many areas of our studies. So students get to visit some of the colleges. We worked very closely. We work very closely with their admissions tutors and many professors in certain subject areas. And we also take part in seminars, workshops, and a lot of Olympiads, especially the maths, the physics, the science Olympiads are held there as a venue. So we have a very, very close relationship with the University of Cambridge. Where are we? We're very close. We're 10 minutes walk. So you can see Christ College on the map there. You can see Fitzwilliam's Museum. You can see Trinity College, King's College. So you can see all of the world-renowned colleges where some of the 98 Nobel Prize winners that have studied at the University of Cambridge, that are affiliated to the University of Cambridge. So very close proximity, about 10 minutes. We're very close to London. So great transport links into London, about 50 minutes on a train into the centre of London. So very safe, very cosmopolitan, lots of cafes, lots of bars, restaurants, cafe stores, etc. So just a little bit more, some images there in terms of what we're offering at CATS Cambridge. I think someone said to me to study in Cambridge and walk in the footsteps of some of the world-leading pioneers such as Crick and Watson, who discovered the structure of DNA. There's so much history within Cambridge, and it's just an exciting community, student community to be involved with. I'll jump straight on to Canterbury. So Canterbury is really more small city, huge amount of history going back 2,000 years. It's been voted one of the safest cities in the UK. It is a student city in terms of home to 3 universities in Christ Canterbury and Kent, 30,000 students in the city itself. It's part of medieval England. You can see there from the images and the graphics there, the history there of 500, 600, 700 years. So very oldie medieval architecture that's inspired by Canterbury Tales for those that like English literature. Again, excellent links into the City of London, only 60 minutes away. And you can see, again, the school location is very central to the actual city itself, which is important for a lot of students to get that community feel. They're not too far away.
again, some more graphics there. Now, before I hand it back, of course, CATS London. We are absolutely, I think you met James Slocum, the principal, on the video earlier. London is the heart of England. It's the capital city of the UK. It's also the financial capital of Europe. It's home to 45 universities that you'll be very familiar with. Some of you will be aspiring to get there. The London School of Economics, Imperial, King's College London, Queen's. So many universities that are highly ranked. Again, it is a city that attracts a lot of talent. So there's a lot of internships on our programs, work experience, where we're working with leading companies within the City of London. Some of the you can see on the map where we are. We're in Bloomsbury Square. We're 5 minutes walk from the British Museum. For those, Oxford Street is a 10-minute walk away. Holborn is 5 minutes walk away. London School of Economics is 7 minutes walk. So we have a lot of connection to these top universities. And of course, being a school in London, lots of activities, as you could imagine. So I'll pass that back because I've given quite a bit of information, but try to keep it in terms of what's happening within the three colleges. More importantly, location, which is all about the student experience. ผมอาจจะแปลไม่ได้ตรง100%นะเพราะว่าข้อมูลค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็จะเป็นเอาข้อมูลสำคัญที่เอามาแบ่งปันกันนะครับสำหรับส่วนนี้นะครับคุณไมค์พูดถึงlocation ของ Cass College ซึ่งเกริ่นไปแล้วว่ามี3ที่ก็คือที่เริ่มแรกคือที่ Cambridge นะครับสำหรับที่ Cambridge เนี่ยก็จะเป็นตั้งอยู่ในเมืองมหาวิทยาลัยเนาะก็ทุกคนรู้จักกันดีครับสำหรับตัวโรงเรียนเนี่ยจะตั้งห่างออกไปจาก City Center ประมาณสัก10 นาทีนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว Cambridge ก็เป็นเมืองที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นเมืองมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะก็เหมาะกับการเรียนมากนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีสีสันมีความเป็น college town นะครับก็ห่างจากที่ลอนดอนนะแล้วก็เข้าลอนดอนไปแค่50 นาทีจากที่สมมุติว่านั่งรถไฟจาก King Cross หรือ Euston นะจากลอนดอนไป Cambridge ก็แค่ใช้เวลาแค่50 นาทีเท่านั้นเองนะครับก็แล้วก็ตัว Cass Cambridge เนี่ยก็หลายๆครั้งก็จะมีความร่วมมือกับfaculty ของทางมหาวิทยาลัย Cambridge ด้วยนะครับอย่างโรงเรียนโอลิมเปียดเนี่ยก็จะมีโอกาสได้พูดคุยหรือว่าได้เรียนรู้จากคุณครูจากที่ professor จากที่มหาวิทยาลัย Cambridge ครับลักษณะตึกของแคมปัสของที่ Cass Cambridge เนี่ยจะเป็นตึกค่อนข้างโมเดิร์นค่อนข้างทันสมัยครับคล้ายๆกับเป็น mini university นะผมคิดว่าเป็นตึกที่ค่อนข้างใหม่ทันสมัยแล้วก็น่าเรียนมากๆครับต่อมานะครับอันดับที่2ก็จะเป็นในส่วนของที่ Canterbury นะครับ Canterbury เนี่ยจริงๆแล้วเป็น main campus ของทาง Cass College นะตึกก็จะกระจัดกระจายตามเมืองนะครับแล้วก็เป็นตึกที่สไตล์โบราณนะสำหรับ Canterbury เนี่ยเป็นเมืองที่โบราณมากๆแล้วนะครับอายุเก่าเป็นพันปีนะพอพูดถึงประมาณ 2,000 ปีนะครับแล้วก็พวกสถาปัตยกรรมก็จะเป็นในส่วนของยุคกลางนะอายุประมาณ 600-700 ปีนะครับแล้วก็มี3 มหาวิทยาลัยในเมืองแล้วก็ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่เขาเรียกว่า safest city in the UK ก็คือมีความปลอดภัยมากที่สุดเลยนะครับซึ่งเมืองนี้จริงๆแล้วเป็นเมืองที่น่ารักนะจริงๆก็เป็นอีกเมืองที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศความเป็น British จริงๆนะครับโอเคแล้วก็ห่างจากลอนดอนแค่60 นาทีเท่านั้นเองครับสุดท้ายตัวใจกลางลอนดอนเลยสำหรับ Cass London นะครับอยู่ที่ Holborn นะคนที่คุ้นชินก็จะอยู่ที่ Station Holborn ซึ่งห่างจาก British Museum ไปประมาณแค่5 นาทีแต่เด็กไทยอาจจะแบบอยู่ห่างจาก Oxford Street แค่10 นาทีไปที่นี่ดีกว่าสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้นะครับส่วนที่ Cass London เนี่ยไม่ใช่ชอบ Cass London เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีโลเคชั่นที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับอยู่โซน1นะHolbornนี้อยู่โซน1แล้วก็มีความร่วมมือกับหลายๆบริษัทนะครับสำหรับการทำ internship รวมถึงที่นี่ก็จะมีในส่วนของ Bloomberg Business Lab ด้วยครับก็จะเป็นสำหรับเด็กนักเรียนที่เรียนด้าน Business หรือ Economics ครับก็เป็นโรงเรียนที่น่าสนใจยังไงถ้าใครสนใจลองข้อมูลเพิ่มเติมดูครับคุณไมค์ครับ back to you Great
I'm assuming a fantastic summary because I'm hearing all the main points. Thank you. So as we move on to the next part of the presentation, I'd like to share with the audience our academic programs and what we offer. And I'm sure you'll be able, with your student counsellors, to do a little bit more consultation with your families. But essentially, the entry year is year 10 at 14 years of age. Sometimes we do consider students a little bit younger, and we're looking at potentially looking at a year 9 in Canterbury from September, but that will be announced probably around May time. So we're looking again at GCE as a qualification for 2 years. Its specific subjects enable progression onto a pre-university program such as A-level or the International Baccalaureate or Foundation. So that's year 10, and students would normally come to us for those 2 years to continue with GCSE. 15 years of age is the year 11, which is the fast track GCSE program, which is, or a student is looking to take a pre-program that maybe move on to foundation. Well, in most cases, maybe move on to A-levels, but we have pre-program for foundation as well. So this is where you're looking to students that would maybe finish in their high school in Thailand, and they want to do a 1-year fast track. That will probably be 6 or 7 GCSE subjects, where the 2-year program would be 9 or 10 subjects. But that gives them the ability to then, the family have made the decision they want the student to come to the UK to go to a top university. So it would be a 3-year, 1-year IGCSE and 2-year A-level. Would you, so, and then the core where we really do see the bigger volume of numbers is 16 years of age, which in the UK entry requirement is year 12, and that's A-level for 2 years. It could be the IB program that we offer for 2 years. It could be also fast track GCSE, and it could be a student that wants to do a pre-program. So there's an entry point for year 12, but 4 programs. And then we do have where students want to join us at 17 years of age, and they have the academic background and the English language proficiency level to do a fast track A-level program of 1 year, or they join us in most cases at a university for the university foundation program. Back to you. คุณไมค์อันนี้จะเป็นตารางนะครับสำหรับว่าเด็กอายุเท่าไหร่จะเข้าโปรแกรมนะครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับที่อังกฤษเนี่ยจะดูว่าเด็กจะเข้าระดับชั้นไหนเนี่ยเบสออนว่าเด็กอายุประมาณเท่าไหร่ด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญนอกเหนือจากพื้นฐานมาว่าจบระดับชั้นไหนมานะครับอันนี้ง่ายๆเลยก็คือว่าคือสำหรับตรงนี้เนี่ยจริงๆมันต้องคุยในดีเทลส์นะแต่นี้ผมสรุปสั้นๆว่าถ้าเกิดน้องอายุ14 ปีหรือจบม.2 นะครับก็คือโปรแกรมที่ควรที่จะแมทช์กับน้องก็คือเป็น GCSE นะครับสำหรับน้องที่บางคนอยากให้ผู้ปกครองอยากให้จบม.3 ก่อนเพราะจบม.3 เนี่ยมันคาบเกี่ยวเพราะ GCSE เขาเรียน2 ปีนะครับทาง CAS ก็เลยจะมี Pre โปรแกรมซึ่งเป็น Pre เพื่อเตรียมเข้า A-level หรือ Pre เพื่อเตรียมเข้า IB โปรแกรมหรือ Pre เพื่อเตรียมเข้า Foundation ก็ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะครับดังนั้นที่ CAS เองก็จะมีในส่วนของทั้ง A-level ที่เปิดสอนแล้วก็ IB ด้วยครับแต่อาจจะมีบาง campus นะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าอายุ17 ปีเนี่ยน้องสามารถที่จะเข้าเรียน University Foundation Program ที่เราได้พูดถึงตอนแรกนะครับประมาณนี้นะครับพี่หวานมีอะไรเสริมตรงนี้ไหมครับพี่หวานก็ค่ะเบสสรุปได้ครบถ้วนก็อยากจะเสริมแค่นิดนึงค่ะว่าถ้าเป็นอายุ14 GCSE เราจะมีแค่แคมปัสที่ Cambridge แล้วก็ Canterbury นะคะเพราะว่าลอนดอนเนี่ยจะรับเด็กอายุก็คือ15 ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็อย่างที่คุณเบสบอกก็คือบางโปรแกรมเนี่ยเราจะมีเฉพาะแค่บางแคมปัสนะคะซึ่งเดี๋ยวต่อไปคุณไมค์ก็น่าจะอธิบายเพิ่มเติมแต่ว่าอย่าง IB เนี่ยจะมีที่ CATS Canterbury นะคะโอเคขอบคุณครับพี่หวานครับคุณไมค์ครับ back to you ครับThank you. Kunwan, did you just cover the entry points and entry dates for the programs? Did you cover that off just then? Yes, Kun Best already covered. Yes. Great. Okay. So I'll move through the programs just to give everybody a sense of some of our destinations
There is a variety, but you can see some of our students, where they come from, the grades they've got with A-levels, the degree programs they've gone, and some of their universities. You can see, you know, the top ranking universities: Imperial College, University College London, Edinburgh. You can see King's College London, University of Manchester. There are many. We've got recently students from Myanmar and Thailand that are going on to do business degrees at the Cash Business School as well. So really important to just get a little bit of context around where our students are progressing to, which I think is going to be very important for Thai families. I'll go now to the IB destinations. I don't think IB is right now sort of in vogue. Still a lot of explanations to do in terms of students that want to do an IB program. It is on offer at one of our schools in Canterbury. It's a more in-depth conversation around the actual program itself with 6 core subjects. But some of the university destinations, as you can see, Cambridge, Oxford, Imperial, Lancaster, Durham. So it is becoming more popular. But at the moment, I don't see as popular as A-levels or foundation for Thai students. But again, just some context there for the audience. And then, of course, the University Foundation program that we've spoken a lot about. We offer 17 subjects, including the core subjects: mathematics, chemistry, economics, business, biology. It is the easier route to Russell Group universities, but not to Oxford, Cambridge, Imperial, London School of Economics and UCL. But so, again, you can see some of the degrees and foundation and some of the colleges that are universities that are taking our foundation. So you'll be very familiar with Leeds, York, Exeter, Queen Mary, Sheffield, Durham, Manchester, King's College. So again, I think just giving you reassurance and confidence about if you are very, very good and you want to shorten your study time and you do want to go to a Russell Group university and you know your career path, then a foundation program fits quite nicely with your own direction that you're taking. And so I think wanted to, would you like me to cover off financial trading and Bloomberg after you've given me the summary from the last 3 or 4 slides? We still have time, so good. Yeah, I will. Okay. Just good one, because we just covered what we discussed actually. ก็สรุปในส่วนของนะครับก็สรุปในส่วนของที่คุณไมค์เพิ่งพูดนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วตัวโปรแกรมต่างๆเหล่านี้ก็จะมีเด็กๆก็สามารถที่จะเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้หลากหลายเลยครับแม้ว่าจะไม่ได้เรียน A-level ก็ตามนะครับก็จะสามารถที่จะเข้า University Foundation Programs ได้หมายถึงว่าก็การเรียน Foundation Program เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้จากตารางที่เห็นนะรวมถึงเด็กที่ผมส่งไปก็หลายคนก็เข้าอยู่ได้จากการเรียน Foundation ครับโอเคครับคุณไมค์ back to you ครับ Thank you. And just to summarize, I think again, just to give some more context around some of our program results, we've had over 5,000 students that have progressed from our CATS colleges to UK universities on the foundation program. A third have achieved grades of A*A in business, accounting and economics, which is where we really have a lot of focus around the maths side for business, or maths for economics as well, because all of that maths will always be a core subject area, which is important. And I did mention that we've got 17 subjects to choose from. I think Khun Wan mentioned those earlier in the presentation. Couple of key areas that have been innovative in terms of new initiatives for our foundation. So the University Foundation program, as we know, is very successful. It's accepted by some of the top universities. What we wanted to do was look at how do we add more value to the program itself. And there were two things, talking to various universities that we felt would add a lot more value to the foundation program. One of those is financial trading, which has now become extremely popular with our students. And so the financial trading aspect incorporates the Bloomberg Business Lab.
So we are the only school in not just the UK but Europe that has 15 Bloomberg terminals in a classroom in Cats London. So that gives, what does that do? That gives students that value proposition where they're learning about the dynamics of business, the economic environment, but they're also learning about financial trading and markets as well. For those students that are looking to take maybe an economics degree or a business degree. And it's all included. It's all included in the program. They also undertake a Bloomberg Business Certificate. Every student goes through that. So you also have an extra certificate when you finish, which is also accepted and widely accepted by universities. We also have a lot of competitions with Bloomberg, where you can participate in live sessions on the stock market, in different projects around financial trading, around decision making. And of course, those projects and those competitions are important as well, because they're going to add value to your personal statement when you're making those statements, when you're doing those personal statements and those UCAS applications to those top universities. So it's really aimed at it's really focused and aimed on mainly to those students that are looking on the entrepreneurial. They've got that innate entrepreneurial spirit, but they do want to progress to high-ranking universities in this type of career, in this type of field for their careers. Just finally, just looking at again why some of the students came. You can see the terminals there. I think everybody's impressed, not just with the terminals themselves, the competitions, Bloomberg Education supporting this particular program as well, giving students the competitive edge, and making them stand out when they're putting their UCAS applications and their applications to universities. It's really important. So there you can see a classroom, you can see students working on the terminals, just very beneficial and something very unique that is in the school system in the UK, and we are the only school that has these terminals in the UK and Europe. I'd like to pass that back to you. คุณไมค์ก็สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจที่จะมีที่ลอนดอนนะครับเป็น Bloomberg นะฮะเป็นลักษณะของ business นะครับที่ร่วมมือกับทาง Bloomberg นะให้นักเรียนได้เรียนการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ trading น่าจะเป็นการเทรดหุ้นหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งทำให้เด็กเนี่ยได้มีประสบการณ์จริงนะครับในสถานการณ์จริงนะครับซึ่งการเรียนการสอนตรงนี้มันจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความจริงๆได้ผมว่าโชคดีนะได้ค้นหาตัวเองตั้งแต่ตอนที่อยู่ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นลักษณะของการเหมือนจำลองนะแล้วก็อาจจะนำไปใช้จริงด้วยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมันจะถ้าน้องได้เรียนตรงนี้มันจะสามารถเอาไปใส่ในพอร์ตโฟลิโอหรือว่าในการเขียน statement of purpose แล้วก็มันจะเป็นความยูนิคของโปรไฟล์ของเด็กๆนะครับในการที่จะแข่งกับคู่แข่งขันอื่นในการเข้ามหาวิทยาลัยโดยเฉพาะทางด้าน business econ หรือว่า entrepreneur programs นะครับครับคุณไมค์ครับรับชื่อครับ Thank you very much. So I spoke a little bit about when we were talking at the very beginning about the kind of support that we offer our students, which is very important because remember, many of you won't have been to the UK. So it's very important that the first term and the first number of weeks is really establishing your goals, your aspirations. You've chosen your subjects, you have your timetable. And then the next piece of the value proposition is looking at that particular area that you want to study at university. But what we want to do is ensure if you're a straight A student or you're a B student, but you want to get to an A student, that we also want to develop skills that are important with universities. And those skills are, and there's 5 of those actually. The first one is problem solving, and that's going to be in any one of those disciplines and subject areas, whether that's medicine, law, architecture, engineering, computing, business, economics. Second is communication. So it doesn't matter what job, what classroom you're in, what subject, what career choice you take, communication is going to be a vital piece. So improving your communication skills, improving your presentation skills is going to be very important as well. The third part is leadership.
And of course, leadership is very important. And we've seen some great leaders, Steve Jobs, what a fantastic leader at Apple and taking Apple, to Bill Gates with Microsoft, just two examples. Barack Obama, what a great, fantastic communicator and a great leader to the US. So leadership skills are important in developing those. Teamwork. So how do you work in a team? And that's one thing that is going to be quite important when you go to university, is given teamwork, given assignments, projects that you're working with other students from other nationalities. So that teamwork, that collaboration. And the final point, a part of what is very, very important is you becoming very adaptable to your environment. So adaptability is going to be important as well. So one of the areas that we add a lot of value is our Key Professions program. And so we have these programs that are built into your timetable, not compulsory, but very much part of what top universities want to see, and gives you that opportunity to research your career. It gives you the opportunity, whether you want to be a doctor, whether you want to be a surgeon, whether you want to be a lawyer, whether you want to be an architecture, whether you want to be a diplomat, politician, whatever it is, we give you the support within that KPP, the Key Professions program, to look at all of those skills that I've just mentioned, but also give you that opportunity to look at the types of degrees that you want to study within that area, to give you a plan, which is also looking at choosing your combination of subjects, what are the right subject areas, but also developing those extra skills that I spoke about. So applying to university, giving you those one-to-ones, working on different projects, researching a particular area that you're passionate about within that sector, career preparation. So lectures on, for example, it could be if you're looking at medicine in healthcare, research, medics, giving you that opportunity to get part-time work in a hospital or a care home. Getting that part-time work within a lawyer's office, because we're in the middle of London and law is important. So having that connection and giving you that ability as an internship. So really, really, and of course, one other area is all about your personal development. So the Key Professions program is very much part and should be part of, those high achievers where you want to go to those top universities, but how you can differentiate yourself when you're putting your personal statement together and when and if you are called to an interview at some of these top universities. So the Oxbridge preparation program, I'll hand it back to you first and then I'll go through some of the programs, maybe. Thank you ครับ Sorry. สำหรับส่วนที่คุณไมค์พูดถึงนะครับมันจะเป็นส่วนของ Key Profession Program นะครับจริงๆแล้วทุกโรงเรียนจะมีส่วนของคล้ายๆกับ College Counselorแต่ของที่ CAPS เนี่ยจะทำเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างเป็น professional เต็มรูปแบบเลยนะครับนอกเหนือจากการหาว่าน้องๆชอบด้านไหนนะครับอยากเรียนด้านไหนสกิลของเราที่มีเหมาะกับด้านไหนนะครับหาโปรแกรมที่รวมถึงมหาวิทยาลัยไหนที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่จะเป็น college counselor เนาะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนาสกิลต่างๆเพื่อที่จะเหมาะสมที่จะเข้าไปเรียนต่อในสาขาวิชานั้นๆนะครับโดยที่ภาพรวมเนี่ยที่เขาพูดถึงสกิลที่สำคัญนะจริงๆอันนี้ก็ดีสำหรับผู้ปกครองกับน้องๆนะที่เตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยนะว่าสกิลด้านไหนที่เหมาะที่เราควรจะพัฒนานะอันแรกก็คือ problem solving ก็คือการแก้ไขปัญหานะครับอันที่สองคือ communication เรื่องของการ present การเสนองานต่างๆอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเรื่องที่สามคือ leadership คือความเป็นผู้นำนะครับเรื่องที่สี่คือ teamwork การทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับกับเพื่อนๆคนอื่นๆการเจอเพื่อนๆที่หลากหลายการเจอเพื่อนๆที่เราอาจจะไม่ได้ถนัดด้วยหรือต่างๆเหล่านี้ teamwork skill ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็สุดท้ายที่เขาพูดถึงคือ adaptability ก็คือทักษะในการปรับตัวนะครับในสถานที่และสถานการณ์ต่างๆนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นสกิลที่จะใช้เสริมเพิ่มเติมนะครับที่เขาจะสอนให้กับน้องๆนะครับในน้องๆที่เรียน CAPS เนี่ยในการที่จะเตรียมพร้อมเข้ามหาวิทยาลัยครับคุณไมค์ครับ back to you ครับ So I think what I'll do is I'll choose two of the key profession programs overview. One is Oxbridge, because I know now being familiar and living in Thailand for the last 10 years and meeting so many Thai families that aspirations are Oxbridge and top universities. So if it's UCL, if it's Imperial, whether it's Oxford and Cambridge, very similar in terms of what they're looking for from students that are applying. So I think from our perspective is
just some data that might be very useful for the audience, right? So the University of Cambridge normally receives around 18 to 20,000 applications per year for undergrad studies. So really, really important. And applications are from straight A and A star students. Of that 18 to 20,000 applications, only 3,465 places are available. So very, very difficult to get to Cambridge. Oxford, they have over 22,000 applications, of which they only have 3,300 places. So very, very, in terms of very highly competitive environment, both for Oxford and Cambridge, and they are seeking academically successful, passionate and well-rounded candidates. But what we have with our Oxbridge preparation program is an opportunity to work directly with Oxford and Cambridge admissions tutors, to work directly with professors on certain programs. And also what's going to be very, very important, the key features is to look at your personal statements, to look at and work with your personal tutors. Every single student is appointed a personal tutor, whatever subject area. Take the advice on the personal statement, because even with the grade straight A stars and A's, then you've really got to have an outstanding personal statement. So advice and guidance on personal statement. Look at also the leadership opportunities. So are you on a student council, which is going to be quite important for Oxbridge? What else are you doing in your community with your school? Are you doing anything charitable foundation causes? Attending seminars and workshops are going to be important as well. So being part of the Oxbridge preparation program. And then of course, what's important is the admissions tutors and the professors taking you through role plays around interview practice with those Oxbridge academics where we have those close relationships. And then of course, the tour to Oxford, to Cambridge, to understand which of the college, which degree you want to apply for and being aware of that. So that's important as well. So very, very key. The key point here, how do you as a student differentiate yourself from the other 20,000 that are applying to Cambridge or the other 22,000 students that apply to the University of Oxford? So very important there. And then I'll just take medicine as well. So medicine is very popular. And that could be as a doctor, it could be a student that wants to be a surgeon, wants to go into veterinarian sciences. Again, the leadership skills are very important. Joining a medics club. And these are very challenging. I've chosen the two most challenging areas, as we all probably know, but we have many students that do want and aspire to go into medicine. So joining a medics club, which is then built into your timetable, it means giving up your weekends. It means maybe giving up some of your personal time to join the medics club. But also at the same time, regular visits to hospitals, regular visits to care home, having that in your personal statement. What are you passionate about? So maybe looking at an extended project qualification, which is an area of medicine that you're extremely passionate about, that you can go away with your guidance from your personal tutor and from the medics club, that you can then undertake that research. So you're already working at undergrad level because you're researching, you're referencing, and you're putting that forward with your personal statement. What does that mean? It means on the interview at the panel, more likely your questions will be on your EPQ, your extended project qualification, because professors and admissions tutors will want to question you on your research and what you're passionate about. So, and of course, let's not forget about the preparation for the medical entrance exams as well, the BMAT, which is the UK clinical aptitude test, the biomedical admissions test, and the UCAT, which is the UK clinical aptitude test. So again, making sure you're prepared for those as well, which is all very, very important and all part of everything that we combine into what we call our medical preparation program. So really, while you're doing your A-levels, getting you really prepared for life at undergrad level if you do get to join a university. There are only 36 universities in the UK that offer, that have a medical faculty and offer medical degree. Back to you. เดี๋ยวช่วยสรุป
ให้แทนนะคะก็คืออย่างที่คุณไมค์พูดนะคะเราก็คือจะมีเป็นคลับเรียกว่าเป็นคลับพิเศษนะคะที่ยกตัวอย่างก็คือจะมี2คลับก็คือแล้วก็ medicine preparation นะคะซึ่ง Oxbridge กับ medicine เนี่ยจริงๆเรามีอาจารย์คือเรียกว่าของจะมีอาจารย์พิเศษเลยที่จะช่วยคอยให้คำแนะนำแล้วก็คือหลักๆทั้ง2คลับเนี่ยนะคะนักเรียนก็คืออาจารย์ก็จะดูเรื่อง personal statement เรื่องของอย่างของหมอเนี่ยก็จะเตรียมตัวการสอบนอกจากสอบ A level ให้ได้ดีแล้วนะคะก็ต้องสอบ 𝐂𝐀ซึ่งจะเป็นวิชาเฉพาะทางในการเข้าหมอนะคะแล้วก็เราก็ยังมีพานักเรียนไปเยี่ยมชมโรงพยาบาลคลินิกต่างๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วการเข้าหมอเนี่ยต้องมีนักเรียนต้องฝึกงานด้วยนะคะตรงนี้ก็ผ่านที่โรงเรียนจะให้คำแนะนำซึ่งนักเรียนของเราก็มีนักเรียนทั้งเด็กไทยเด็กพม่านะคะที่เข้าหมอได้นะคะแล้วก็ในส่วนของ Oxbridge เนี่ยจริงๆลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะก็คือจะช่วยเตรียมเรื่องของการเข้ามหาวิทยาลัย Oxbridge ก็คือย่อมาจาก Oxford กับ Cambridge นะคะคือการเข้ามหาวิทยาลัยอย่างที่คุณไม้บอกCambridge เนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยคือใบสมัครมี 22,000 ใบสมัครแต่เขารับแค่ประมาณ 3,000 กว่าที่นะคะออกฟอร์ดก็ประมาณเช่นเดียวกันค่ะ 20,000 กว่าใบสมัครแต่รับก็ 3,000 กว่าที่เช่นกันเพราะฉะนั้นทำยังไงที่น้องๆจะโดดเด่นกว่าคนอื่นเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีไม่ใช่แค่เรื่องเกรดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะโรงเรียนจะให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือนะคะโอเคคุณไม้ Thank you very much. There's a lot of information there. Yes. And I apologize, but it's nice to just be able to convey some of the areas that we're very good at, and Oxbridge preparation, medicine preparation, but we're also very good at the other areas as well. So law preparation, so again, visiting magistrate courts, law practices, especially around London and Cambridge and Canterbury. So participating in, we set up mock trial competitions, leadership opportunities, and also preparing students for the LNAT, the Law National Aptitude Test as well. And the same with business. And of course, I mentioned Bloomberg and financial trading as courses part of the University Foundation program. And maybe what I didn't mention is the investment club, which is important. So you're participating in competitions against your fellow colleagues and in the Bloomberg environment, which is great. And classmates. Architecture is another popular area as well for some of our students that come to our colleges. I think that is it on the academic side. I think we've concluded. Hopefully I've been able to, I think we're now more than 1 hour, conclude quite a bit of information for your audience. ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่คุณไมค์พูดไปนะคะคือจริงๆนอกจาก Oxbridge Medics Preparation มีหลากหลายคลับเลยที่น้องๆสามารถเข้าได้อย่างทางด้าน law กฎหมายหรือ business ทางด้านธุรกิจหรือว่าทางสถาปัตย์นะคะคือตรงนี้จะเป็นคลับที่เราจะปูเรื่องอาชีพหรือว่าคณะที่จะเรียนต่อนะคะในปริญญาตรีนะคะพี่หวานโทษทีนะครับพี่หวานได้ยินผมไหมตอนนี้ได้ยินแล้วค่ะโอเคเปิดคอมมีปัญหาขอบคุณพี่หวานมากครับที่ช่วยสรุปค่ะยินดีค่ะค่ะโอเคต่อเลยครับพี่หวานโทษทีครับค่ะso คุณไมค์ I will talk briefly about summer program okay okay yes ค่ะจริงๆแล้วที่คุณไมค์พูดไปเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของวิชาการในระยะยาวแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเป็นหลักสูตรระยะสั้นด้วยนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาสำหรับน้องๆคือจะบอกว่าจะเป็นปิดเทอมตรงกับทางอังกฤษนะคะก็จริงๆของแคสจริงๆก็มีทางอเมริกาด้วยนะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจไปที่อังกฤษเนี่ยทั้งทุกแคมปัสเลยค่ะทั้งถ้าเป็นที่ Cambridge เนี่ยเราจะมีหลักสูตร STEM หรือว่า Oxbridge Preparation ที่เป็นหลักสูตร Summer นะคะแล้วก็ถ้าเป็นที่ Canterbury เนี่ยจะเป็นหลักสูตรเตรียมความพร้อมเข้าหมอสำหรับน้องที่อยากจะคือไม่แน่ใจว่าเราควรจะเรียนหมอดีไหมมาทดลองก่อนค่ะที่ Canterbury ส่วนที่ลอนดอนนะคะเนื่องจากเราจะมี Bloomberg Business Lab เนี่ย
เราก็จะมี Bloomsburg Business Advantage ที่เป็น Summer Course ซึ่งข้อจุดเด่นนะคะนอกจากน้องๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของวิชาการพัฒนาภาษาถ้าสมมติว่าเรียนที่ CATS แล้วต่อไปเนี่ยสนใจอยากลงเรียนระยะยาวเนี่ยเราสามารถรีฟันเงินของค่าเรียนซัมเมอร์ให้ได้เลยก็เท่ากับว่าน้องๆเรียนซัมเมอร์ฟรีนะคะโอเคค่ะคุณไมค์ could you please move to next slide of the scholarshipsก็เดี๋ยวคุณไม้จะพูดถึงเกี่ยวกับตัวทุนการศึกษานะครับซึ่งนักเรียนไทยหลายๆคนก็ได้รับทุนกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับ CATS College เนี่ยซึ่งเป็น World Class School นะครับก็นอกจากมีสำนักงานที่ไทยแล้วก็ยังพยายามที่จะหานักเรียนไทยแล้วก็ส่งนักเรียนไทยไปเรียนในต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของทุนการศึกษาเพื่อสนับสนุนในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณไม้จะพูดถึงกันนะครับคุณไม้ back to you ครับ Yes, Kunwan, which part would you like? The Oxford Scholarship? Actually now we got the now we have up to 50% of the tuition fee, right? Do you want to do that in Thai? Okay. งั้นขอสรุปเป็นภาษาไทยสั้นๆเลยนะคะก็คือทุนเนี่ยจริงๆแล้วปีนี้เนี่ยเราก็คือจะมีทุนการศึกษาตั้งแต่ 5% จนถึง 50% ของค่าเรียนนะคะทุกแคมปัสทุกโปรแกรมนะคะแล้วก็ง่ายๆเลยก็คือสามารถเนี่ยกรอกใบสมัครนะคะส่งเอกสารซึ่งก็จะมีสำเนาพาสปอร์ตแล้วก็ transcript ที่อัปเดตที่สุดของน้องๆนะคะถ้ายังไม่ได้ final transcript ก็ไม่เป็นไรก็คืออาจจะเป็น school report หรือ transcript ที่อัปเดตที่สุดมาก่อนนะคะถ้าน้องที่เรียนหลักสูตรอยากเรียน GCSE หรือว่า A level IB เนี่ยสามารถสอบข้อสอบภาษาอังกฤษกับทาง CATS ได้แต่ถ้านักเรียนที่สนใจเรียน Foundation เนี่ยคือถ้าเป็น Foundation แบบ3เทอมจำเป็นต้องสอบ 𝐂𝐀𝐬𝐈 IELTS นะคะแล้วก็ค่ะจริงๆเรื่องทุนการศึกษาเนี่ยพอส่งใบสมัครมาปุ๊บเราก็จะมีนัดให้สัมภาษณ์ซึ่งอาจจะเป็นสัมภาษณ์กับคุณไม้หรือว่าสัมภาษณ์กับ principal ของแต่ละแคมปัสก็ได้นะคะได้ครับพี่หวานก็คิดว่าน่าจะ coverพอสมควรแล้วเนาะไม่แน่ใจว่าพี่หวานมีข้อมูลอื่นๆอีกไหมครับที่จะพูดถึงหรือว่าอยากจะกล่าวปิดท้ายหรือว่าจะให้คุณไม้กล่าวปิดท้ายก็ได้ครับครับผมค่ะคือจริงๆถ้าในส่วนภาษาไทยเนาะขอแบบพูดจุดเด่นละกันเพราะเชื่อว่าคือจริงๆแล้ว CATS College เนี่ยคืออยากจะสรุปทั้งหมดที่คุณไม้พูดมานะคะว่าคือหลักๆสำคัญเลยคือเรื่องอันดับหนึ่งเลยคือ location คือจุดเด่นตรงเนี้ยเราก็คือแต่ละแคมปัสเนี่ยก็คือมีคุณภาพเท่าเทียมกันแต่ว่าจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันบ้างนะคะก็อย่างเช่นCambridge เรามีลิงก์กับทาง University of Cambridge ใช่ไหมคะลอนดอนเรามี Bloomsburg Business Lab ซึ่งจะโดดเด่นมากสำหรับเด็กที่อยากเรียนทางด้านนี้ Canterbury เนี่ยเป็นแคมปัสแรกของ CATS แล้วก็เราจะมีคอนเนคชันกับมหาวิทยาลัยมากมายนะคะแล้วก็ค่าครองชีพประหยัดค่าเรียนก็ประหยัดที่สุดด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนที่2ก็เรื่องของ Foundation เนี่ยจริงๆของ CATS โดดเด่นในเรื่องของการที่เราเป็นโรงเรียนแรกๆเลยที่คิดค้นหลักสูตร Foundation แล้วก็ให้เลือกเรียนเป็นวิชาไม่ใช่เป็น pathway คือเหมือนกับว่าเลือก3วิชาแล้วตรงเนี้ยจะทำให้ยืดหยุ่นในการเข้ามหาวิทยาลัยมันจะยืดหยุ่นมากกว่าในการที่เราจะเลือกฟันธงไปเลยว่าจะไปทางด้านไหนนะคะแล้วก็ที่คุณไมค์เคยบอกก็คือเรามี Fast Track Foundation ด้วยที่ CATS London ซึ่งจะเริ่มเรียนตอนเดือนมกราตรงนี้เรียนจบ6เดือนก็จบแล้วนะคะสำหรับคนที่ภาษาที่ค่อนข้างดีหน่อยนะคะแล้วก็ว่าก็จะเรียนค่อนข้างเยอะหน่อยในแต่ละวันนะคะแล้วก็เรามีมหาวิทยาลัยที่เป็นพันธมิตรมากกว่า30มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งรวมถึง Russell Group นะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยทางด้านหมออย่าง St. George นะคะนักเรียนFoundation สามารถเข้าหมอได้นะคะคุณไมค์ก็พูดถึง Key Profession ก็คือจะเป็นคลับพิเศษนะคะสำหรับน้องๆเนี่ยที่มองแล้วว่าอยากจะเข้าหมอไหมอยากจะเข้ามหาวิทยาลัย Oxford Cambridge หรือมองถึงคณะต่างๆเนี่ยเรามีอาจารย์ที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำแล้วก็มีSchool Counselor ก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยที่คอยช่วยสมัครเข้ามหาวิทยาลัยในแต่ละที่ได้
นอกจากมี personal tutor แล้วก็สุดท้ายนะคะเราก็มีเป็นทุนการศึกษานะคะอย่างที่บอกก็คือ 5% จนถึง 50% ของค่าเรียนนอกจากหลักสูตรระยะยาวมีหลักสูตร summer course ด้วยซึ่งสามารถนักเรียนได้รับเงินคืนถ้าเกิดสมมติเรียน summer แล้วสนใจเรียนหลักสูตรระยะยาวของ CAT ต่อค่ะแล้วสุดท้ายมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ติดต่อทาง Gen Edutainment แล้วก็หรือว่าทางพี่หวานก็ได้นะคะพี่หวานกับคุณไม้อยู่ที่ออฟฟิศที่เมืองไทยที่เอ็มพอร์เทียนะคะค่ะได้เลยครับโอเคคุณไม้ anything else or you have done with it I would I'd like to just say in summary that we welcome all families. Of course, you're one of our preferred partners here in Thailand. We are here. Khun Wan and myself are here. We can come to your office. We can do interview sessions with your families. We can do scholarship assessments, fellowship grants. And I think that's important. And we can do one-to-one consultation as well for any family that wants to consider one of our CAT schools in the UK or any of the other schools in the portfolio, whether that's joining from the age of 14 or joining from the age of 17. I think we have such a broad comprehensive set of programs to suit anybody's level. And the belief here is it's not just about high achievers, it's also about taking especially students that have aspirations to go to top universities and providing them some outstanding teaching and outstanding teaching and learning environment that's going to get them there. So that's that small class, as you know, no more than 10 to 12 in a class gives you that accelerated program. It gives you that opportunity to really accelerate your learning. But more importantly, because you need to embed English language in, so at that additional 5, 6, 7 hours a week. And some programs can be a little bit more bespoke as well, depending on the learner, so how much additional support then they need. But the goal here is really to make sure that every student, we know everything about the student before they arrive with the interview process, so that we can if we need to do a bespoke program or we have a high achiever that wants to go to Oxford and Cambridge, we're aware of that before the student arrives on campus in September. But thank you very much for the invitation this evening. Look forward to hopefully talking to some of the students and families in due course. Okay ครับคุณไม้ thank you so much for your time. Okay. And you. Thank you very much. ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Bye-bye. ขอบคุณค่ะ พี่หวานขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ Thank you, Khun Wan. Thank you bye bye Bye, everybody. สำหรับในคราวต่อไปนะครับถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับสำหรับ next episode เนี่ยจะเป็นการพบกับโรงเรียน traditional boarding school นะครับซึ่งคนไทยอาจจะไม่ได้รู้จักมากนะแต่จริงๆแล้วเป็นโรงเรียนที่ถือว่าเป็น top 50ในส่วนของ top co-ed boarding school by A level เลยทีเดียวนะครับโรงเรียนอยู่ที่เมืองบาธครับชื่อโรงเรียน Prior Park College นะครับซึ่งพี่เบสเคยส่งเด็กนักเรียนไปเรียนที่นี่แล้วก็สามารถเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้นะครับสำหรับโรงเรียน Private College นะครับเราจะมาพูดคุยกับ Miss Karina Bishop นะครับเป็น Marketing and Communications Manager ในวันอังคารหน้าวันอังคารที่ 8 มีนาเวลา 5 โมงครึ่งครับนะครับเราจะมาดูว่าPrivate College เป็นโรงเรียนลักษณะไหนนะครับมีอะไรที่ทำให้เด็กนักเรียนประสบความสำเร็จและเข้าโรงเรียนมหาวิทยาลัยท็อปได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูข้อแนะนำจากทางโรงเรียนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ